Hello ha, hello ha. Hello, testing, testing. There you go. Hello, Tawngpu. Hello, Lianpu. Hello, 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 hello. mite hong it a, a lamdang penpen in a tawh hong it i Topa hi. Aw himna lamdang pensa, himna lamdang pensa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw himna lamdang pensa, himna lamdang pensa, Pasian in kei hong it zenzen. Nitak a ni a tum lamdang hi. Nitak a ni a tum lamdang sa hi. Nisuah zong maw lamdang lua hi. Nisuah zong lamdang sa se hi. Ka lungsim hong koih kha lamdang sa nai. Ka lungsim hong koih kha a lamdang pen hi. Pasian in kei hong itna thu. Pasian in kei hong itna thu hi. Lungdamna hong pia Topa na om ahi teh. Nungta ahi mah, bangbang piang ta se leh, phamawhsak kei, zong lau bek kei. Zong lau bek kei. Mailam hun teh a khut sung om cih thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Nungta ahih man. Nungta ahih man, bangbang piang ta se. I Topa nungta kik hi. Ama nuntakna hangin ama nun man nei nuntakna i nei kha ta hi. Halleluiah. Zong lau bek kei. Mailam hun teh a khut sung om cih thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna khatvei lai. Nungta ahih man, i Topa nungta ahih manin. Nungta ahih man, bangbang piang ta se leh i nuntakna. Bangbang piang ta se. Phamawh ka sa pen. Phamawhsak kei. Ka lau nawn kei hi. Leitung na khempeuh i Topa'n zo khin ta hi. Mailam hun teh hong nusia ngei lo ding, hong nusia ngei lo ding, hong tonpih ding Topa, nangmah ka hong nei hi. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Amah nungta. Amah nungta ahih man ka nunna man. Khatvei lai. Amah nungta ahih man. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Khutte beng ziahziah, awng ziahziah, tua Topa pahtawi dih. Halleluiah. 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 Topa nang na hoih hi. A man nei nuntakna nong ngahsak ta hi. A suakta nuntakna nong pia zo hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi-in a thakik ni. Lungdam ei, neltak le suakta taka worship hong makai khangnote tungah zong nakpi takin ei lungdam hi. Topa'n mailam hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah siapa om lo ahih manin ah thuzaksakna pawlkhat ken hong nei hi ning in ah, maikal sung i pawlpi hun zat dan ding pen Galilee-te pen Pa Khai Tawngte in a home cell hi ding a, hih Galilee pen hih Sithek lam hi zaw ta, Bethel-te pen Pa Khai Tawngte in a, Galilee-te pen hih a Pa Suante maw, Nu Dim Boite in a hi ding hi ci. Tua a kisak hi ni. In ah tua le pawlpi numeite makaihna tawh i pawlpi thungetna pen hih a Tang Nang Lian Tuang in ah hi ding hi ci maw. Tua pawl maikal sung a pawlpi in tua bang dan hun gelna i nei a. Tua tak ciang a tunung Nipi ni a kipanin ah, kha li a khatvei ta i building-te, i mission-te, nupi lawmbawm, khutpham, khangno hanciamna cihte i kaihkhop pen, hih Takuila le hih Sithek veng lam teng pen kizawh bawl pian hi in ah, tuni tak ciangin ah hih Renton lamah hong kizom to kik ding a, tua ciangin ah zing ciangin ah Khen lam, Alban lam cih le Tua tak ciangin ah i zawh bangbang danin ah, i zawh tantanin ah hong kipaipai ding a, a nunung lam ciangin ah sialton lam pen a dang tawh kithuah ding haksa ahih ciangin ah tuam tattat in ah, hun ngah dan zui in ah hong kipai ding ni pen kisak kik ding hi ci maw. Tua tuni in ah zong hiah Pa Lalpute innkuan a thak in ah koi khat veng ding dih sin uh a, i kimuh loh sawt in ah nong kikhop tawh i thawh kik ni. Lungdam mahmah, amah gamlapi pek pan a i pawlpi mi mah hi maw. A thei lo khong em khak a le amah pawlpi mi taktak mahte hi ei. In ah kikhopna hamsa mahmah napi in tuni in ah Topa Jesu thawh kik ni hong kihel teh i manin nakpi takin ah angtangin lungdam hang ei. Tua le pawlpi lam pan thuzaksakna lut kik lai leng, tunung a i kizaksaksa mah bang in ah i Sunday school camp a dingin ah pen mimal hanciamna pen tu in ah siamahnu tungah zong a kipia thei hi ta hi ci maw. July kha sung hi ding a, tua i camp a dingin ah zong tu in ah kipia thei ta hi ci leh, tua tak ciangin ah 21 ni in ah, hiah Neneute mopawi om ding ahih manin ah tua pen siapa om lo ahih manin ah keiman pawlpi min tawh le inntek min tawh hong zasak hi ning ei. A taktak ci leng pen ei i ngeina hi leh pen a numei lamte pen mo kha ding hi in ah zong thu zong kinei khol lo ci mai leng, ahi hangin ah tua i mo tal ding lamte pen amau ei dan zong thei khol lo ahih ciang a ci mai ni, a kigen uh ciang a in, no hoihsak bangbang ci in ah Neneu kiangah vai teng ap tak ciang a ko innkuan bang a mopi ding dan buai lawh kei ngingei, dihdih zenzen e. Tua ahih ciangin ah tua mopawi hun ciang ah zong amau hih dan khawng zong a thei ngei lo takpi leh amau pen a pa pen hih Mangkangte hi a, a nu pen Philippine te, amau zong kahbia mah na hi sawnsawn in, a meltheih lamte lah hi lam lo, amau zong nasepna tungtawn a, a teekpa ding pen galkap mah ahih ciang a, tua galkap nasepna tungtawn a hih lamah khon nuamsa ahih ciang a, amau innkuan bek hong na teng dan hi in ah, amah le mopa ding hi a u te in ah pasal nei in ah ta nih nei in ah, amau innkuan tawh amau lam pen tam khol lo ahih ciang a ei teng mah hong ap hi in ah, tua ni ciangin ah a kuamah peuh in ah inntek zong hong seppih maw inla, amaute in ah i ki-uap dan le i om dante hoihsa le amau hih dan ahi vel maw ci ding a, i hoih dan hong mu ding a, i hoih lohna tampi hong mu le zong amau a hoih lo a zong sa tuan lo ding, a tua dan mah hong sa takpi ding ahih ciang a, amau a theih lo a ei hong ap hi mawk ahih ciangin ah cih pen inntek lam panin ah mo kha ding hi hangin ah, komau tumtakin ah buai ka hih man tua pen pawlpi mi a kuamah peuhte in ah zong nong inntekpih ding uh ci maw. Tua le pawlpi min tawh zong mimal a pheihsang kipia kha lo, a ngah kha lo zong i om khak leh zong, tuate pawlpi panin ah pawlpi min tawh zong kisam hi. Nipi aw ni li ni tua pen hong gen thuah hi ning in, tua le tu in ah khangnote khuaiza i sam ding a, tua khangnote khuaiza sap khit ciangin ah Sunday school te in ah Lai Siangtho ahi zong, la ahi zong, amau i neih bangbang Sunday school te a kizom in ah khangnote khuaiza khit ciang a sam hi ni le, khutbetna tawh muang ni le. Hello, hello. Na Na sia i mate, a hilhte lah siam, naupangte lah siam, hoih pi na hoih ei, lungdam peuhmah hang ei, mailamah zong hong hanciam semsem unla, nu le paten tua dante pen kimu nuam mahmah hi ei. Topan thupha hong piaksak henla, mailamah ama min a phat zo semsem dingin na vekpi in ah Topan thupha hong pia ta hen o. Tu in ah sumpi donna lamah lut ni in ah, sumpi den ciang sumpi hong donsak dingin ah, Pa Khup Zam Khup le Pa Khup Pau Khup no nih hong cial hi ning in ah, Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah, sumpi dong dingte hong pai in ah, sianu in ah sumpi ap thungetna hong neihsak henla, sumpi don sungin ah Mangpite lawmta teng ci ni, la a neih bangbang uh amau, khat a neih le khat, nih a neih le nih cih danin ah amau sumpi don sungin ah amau a sam hi ni. Lai Siangtho simna hong nei ning, sumpi dong dingte zong pai vua le. Hih lai-ah. Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah sianu in ah sumpite apna hong neihsak le maw. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piakte uh Pasian in hong sang ding hi. Sumpi apna. Topa kiangah sumpite ap in ah, sawm a khatte hi zongin, ciaptehna ahi zongin, i phal zahzah Pasian kiangah i khut sungah om, koih in ah Topa ap ni maw. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni in ah sihna pan na gualzawhna thawhkik ni, lungdamna biakpiaknate na sisan tawh na phusa ZACC in ah Topa biakpiakna nong luisak a lungdam ung e Pasian. Topa, ko guak kong pai lo, hong pai lo a, nong piaksa thuphate tawh Topa hong pai ka hih manun, Pa Pasian aw, Topa sumpite nangmah in ah thupha hong pia in. Sawm a khatte Topa sepna bawlna tung pan hi zongin, cikpiaknate hi zongin, Topa Pasian aw, tuni in ah ka phal zawh kong paipihna khempeuh Topa nangmah in ah thupha hong pia in. Kamciam pia lo Pasian in ah Topa nangmah minthan nading le, Pa Pasian aw, Topa na min thang nading le nangmah i gam tangzai ding nong hisak banah, a pia mimal khat ciak in ah Topa nangmah i kamciam mah bangin ah na vantung thupha kongpi hon a, Pa Pasian aw, Topa aw, amahte tungah thupha a let in, Topa Pasian aw, tampi in ah nong thukkiknate Topa mu a, nangmah tawh lungdam kohna, Topa sumpite le nangmah ua piakkhiatnate nong hisak dingin Jesu min suangin na khut kua muansuah apin thu kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. ငြင်းဆဲကြပါစေ နာကျင်နေလည်းပဲ လူတစ်ခုလုံး ကောင်းငုံ့ခံခဲ့ ကဲ့ရဲ့ကြပါစေ လူတွေရဲ့ကြားထဲ အကြင်နာတရားများက သူ့ရဲ့ရင်ထဲ အိုး မဆုံးတဲ့မေတ္တာများနဲ့ လူတွေကိုချစ်တယ် ဒါတွေကို လေ မမြင်နိုင်အောင် လေ ရက်စက်ကြပါတယ် ဆင်းရဲခြင်းတွေရဲ့ ဘယ်လိုပင်ဆိုလဲ အရာရာ စွန့်လွှတ်လို့ ကယ်တင်သွားခဲ့တယ် လေးလွန်းတဲ့တိုင်တော့ ကိုယ်တော်ရဲ့ထမ်းလို့ ကမ္ဘာကြီးကုန်းထက်တော့ တွေအတွက် ဒါဟာဒုတ်တပါလေ။ သူမ နှလုံးသားမှာ ဒဏ်ချက် သွေးများယိုစိမ့် မပြေနိုင်တဲ့ပြစ်တွေကို ဘုရားရှင် ဆေးကြောရှာလေပြီ။ ဖြူစင်စေခဲ့ပြီ။ နိုင်စားများနိုင်တဲ့ သူရှိနိုင်တဲ့ မေတ္တာရှင်။ သူ့ရဲ့မေတ္တာတွေ ဘယ်လိုပြန်ပေးမလဲ။ အမှောင်ရဲ့လမ်းထဲက ထွက်ခဲ့ပါကွယ်။ သွေးကဲ့တုန်နေရင် ဘယ်လိုပင်စွန့်လဲ။ ဖြူမဲမှုပွင့်ထဲ သင်အပြစ်တွေရဲ့ ပြင်ဆင်မဲ့ သင်အပြစ်တွေရဲ့ ဤများတဲ့ ဒီမေတ္တာ ထာဝစဉ်တည်မြဲမယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဟာ ကမ္ဘာမြေပြင်ကို အလင်းပေးခဲ့ပြီကွယ်။ ဒါဟာ ဒုတ်တပါလေ။ သူမ နှလုံးသားမှာ ဒဏ်ချက် သွေးများယိုစိမ့် မပြေနိုင်တဲ့ ပြစ်တွေကို ဘုရားရှင် ဆေးကြောရှာလေပြီ။ ဖြူစင်စေခဲ့ပြီ။ အနိုင်စားမရနိုင်တဲ့ သူရှိနိုင်တဲ့ မေတ္တာရှင်။ ဒါဟာ ဒုတ်တပါလေ။ သူမ နှလုံးသားမှာ ဒဏ်ချက် သွေးများယိုစိမ့် မပြေနိုင်တဲ့ ပြစ်တွေကို ဘုရားရှင် ဆေးကြောရှာလေပြီ။ ဖြူစင်စေခဲ့ပြီ။ အနိုင်စားမရနိုင်တဲ့ သူရှိနိုင်တဲ့ မေတ္တာရှင်။ အနိုင်စားမရနိုင်တဲ့ သူရှိနိုင်တဲ့ မေတ္တာရှင်။ I ngah le sakhawm ziahziah ni maw, labu sungah hi lam, 142na maw. Ka biak ka hing kigonpa, tun leitungah om a, mite'n bangbang gen ta leh, a hinlam ka thei ta. Hong hehpihna ka thei a, a aw ka zaza hi. Amah ka kisam laitak hong nai den hi. Hing hi, hing hi, tuni Honpa hing hi. Hong tonpih a, hong hopih hi, ka paina khempeuh ah. Hing hi, hing hi, leimi hon kiapa hi. Bangci theihna hiam nong cih leh, ka lungsungah hing hi. Ka kim ka pam leitungte a hong itna dim a, lungman launa ka tuah ciang a ang sung ka bel ta. Huihpi mun ciang a kutin kei hong len hi ngei hi. Amah hong kilat ding ni hong tung ding hi. Hing hi, hing hi, tuni Honpa ci thei na hiam nong ci leh ka lungsung a hing hi. Nuam un, nuam un, Jesu min sa un, lungdamna la. Halleluiah ci un la, phat un Khrist kumpipa. Amah a zongte muanpa, a gimte hupa hi. Tua bang itna lian a nei mi om lo hi. Hing hi, hing hi, tunin Honpa hing hi. Hong tonpih a, hong hopih hi, ka paina khempeuh ah. Hing hi, hing hi, leimi honkhia-pa hi. Bangci thei na hiam nong ci leh ka lungsung ah hing hi. Topa minthanna hi ta hen. Topa dinga piakhia a kuamah khempeuh Topa na zah tampi na kamciam om mah bang thukhen la, Pasian minphatna hong nei a tate zong Topa in mailam hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah huam thungetna lamah i lut ding a, huam thungetna Sia Nun makaih in ah, a diakdiak in ah tulai santak i siapa zong ZBCA min tawh amah pawlpi vanah a va pai hi a, a paina tuni zong tuiphumna zong va nei thei ding hi cih zong za i hih manin, hihte khempeuh ah zong Topa ompihna a kilatna a suah nading le, nusuak zong tuni i kikhop ma deuh in ah Pa Khai Sian Khai tawh ka kiho leh tuni pen ciah ding hong ci-in, ahi hangin ah inn a kikhoi sangin ah, siamahten giah ding deih zaw dan ahi tam aw, tuni ciah thei lo ding dan khat in ah hong gen kik in ah, zing ciang bangin ah zato pan ah ciah thei ding dan in ah hong gen kik uh ahih manin ah nusuak ading ah zong, a lamdang takin ah damna Topa kiang panin ah i muhna suah nading tua zong thungetna phawk ding a, tua banah dena kong gen Neneu mopawi vai zong, amah zong tu sung teng na la sem si, a mopawi ding vai a la buai si, amah bek hi lo ko teng khempeuh nangawn dong buai lawh banah amah zong a bang ciam a, tua khuavot teng tawh hiam a, tua buaina teng tawh hiam tuni bang nat tun ta dihdih leuleu in ah, pasal nei ding a cina ta dih mopawi ni khawng ciang dam kei lai le zong vaisah mahmah ding hi men, tuate khempeuh zong Pasian makaihna mah kisam ahih manin ah, 21 ni bangmah thusia lasia, hih i khuasung hi ta leh, khuahun hi ta leh, pawlpi sungah, minam sungah, u le nau sungah zong om loh ding, tuate zong Pasian huh nading mah kisam ahih man tuate zong pawlpi vai mah ahih man thungetna den ciang ah tuate zong phawk sak un la, tua leh a dang mimal in ah zong thungetna pulak nopna i neih leh zong Sia Nu in ah thungetnate zong kaihkhopna hong neih beh lai hen la, Sia Nu a huam thungetna a mak hong neihsak ding makai din a sam hi ni in ah, a huam thungetna khit ciangin ah Nu Dim Boih le a lawmte kiang panin ah Pasian minphatna la, na na kiging kik leu cin a huam thungetna khit ciang la hoih mahmah khat ngai lai ding hi hang cih tua kisak khol ni le Sia Nu sam ni le. A huam thungetna pai ni in ah, tua ci-in ah gen beh nopna ahi zongin ah maw, pulak nopna om leh, hong gen un la. Pasian mai-ah pulak hi a mate, ei mihing mai hi lo in ah Pasian mai-ah pulak hi hi cin zong a thakin ah hong phawksak nuam ka hi hi. I vekpi in ah tua leh, pulak lo ding om hi leh den a, Pa Thang hong genna teng khempeuh pen kicing mate, pawlpi ading hi zong, bang zong. Tua teng khempeuh a gingkhenna ken hong gen ding in ah, lungsim ah i vekpi in ah Topa kiangah kiko khawm ni maw. Vanglian Pasian Topa, lungdam ung, na min kong phat uh hi. Sihna pan Topa na thawhkikna le sihna na gualzawhna, na sisan tawh na phusa ZECC pawlpi in ah tuni in Topa lungdamna tawh nangma biakpiaknate nong luisak thei a ka lung a dam hi. Pa Pasian aw Topa, nangman tuni dong ciangin Topa, na siatawh na phusa pawlpi nong kalsuanpih a, ka tha, ka ngal, ka pil, ka siamna, ka hih theihnate tawh Topa kote bawl uh sem uh leng, Pasian aw Topa, hih ciang dong ko tung zo lo ding ka hi uh a, nangmah hehpihna hangin ah hih ciang dong tung ka hihnate uh a thakin ah Topa nangmah in ah na tate tungah hong phawksak inla, mailamah zong Topa nangmah kha tha mah tawh, Topa nangmah deihna mah tawh, nangmah mitsuan in ah Topa khut kileh na mapang khawm thei dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia in. Kha Siangtho Pasian, nangmah in ah thupha hong pia inla, a diakdiakin ah tuni nangmah biakpiakna ka luihnate ah zong na Kha Siangtho Topa hong kumsuk inla, Pa Pasian aw Topa, a nungta na kammalte ahi zongin, nangmah minphatna late ahi zongin, Topa nangmah biakpiakna khempeuh Topa nangmah deihna bang le nangmah maipha ka ngah nading a thakin ah thupha hong pia in. Pa Pasian aw, tuni na thawhkik ni, Nipi ni siangtho ni ah nangmah biakpiakna hong pia zo lo in ah, natna satna tawh Topa a thuakte ahi zongin, lungsim pumpi kha dam lo mite ahi zongin, Topa nangmah in ah hong veh inla, amahte i Topa dam lohna khempeuh, Topa damna ngah tham lo beh tuate khempeuh nangmah langah thahatna hong nong hisak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Tulaitakin ah Topa, zato a om ahi Topa nusuak mahmah zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a sawt lo in ah Topa Pasian in ah cidam in ah Topa zuan a, Pa Pasian aw, tua natnate in ah Topa na liam mah in tuni a damna Topa nuptomnate a thakin na piaknate ahihna lam hong phawksak inla, Pa Pasian aw Topa, nangmah tawh lungdam hong koh theihna, aw Topa nangmah Topa Pasian kiangah Topa na hehpihnate a phawksak theihna hong hih nadingin ah a thakin ah thupha nong piaksak dingin na hehpihna kong ngen hi. Tulaitakin ah Topa Pasian, aw Sia Pau mahmah zong Topa, nangmah in Topa na phusa Arizona Topa Pasian na pawlpite a cingkem ding om nai lo ahih manin ah Topa ka Pasian vanin a pai laitakin zong Topa nangmah in ah na om khawm inla, tuni zong nangmah thawhkiknate, biakpiaknate Topa neih ding tham lo beh, Khazih sungah Topa nangmah huhpa le honpa hi ci-in ah telna Topa tuiphumnate, nangmah hong sangnate zong Topa neih lai ding ahih manin, tuate khempeuh Kha Siangtho Pasian hong makaih ngiat inla, Topa na hoihnate, Topa aw na minthan nadingin ah nong hisak dingin ah nangma kiangah vai khempeuh kong ap hi. Cidam in ah Topa Pasian aw, Topa hong kilehkik dong ciangin bangmah buaina nawngkaihnate tawh Topa om lo hong kipelkhiatsak inla, inn ah Topa Pasian pawlpi mite tawh, aw innkuanpihte tawh hong tun dong ciangin Topa Kha Siangtho Pasian hong ompih dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi Topa ka mission-te hong ka phawk uh hi. Khuamial gamah Topa kote tangin ah Topa kuan ahi a, tuate Topa nangmah in ah hong tonpih inla, hong bawl hong seppih inla, aw Topa tu laitakin ah Kawlgam a chin i le a vaite tawh Topa Pasian a tuamtuam a neih hangin ah na tate tuni dong ciang ompinate hang ka lung a dam hi. Hih panin ah kote in ah nong piaksa thuphate tawh ma ka panna uh hi a, na tate a nuntak a kuankhiatna ahih manin ah Topa nangmah in ah a kikim in ah thupha hong pia inla, khamangthang tampi Topa nangmah kiangah kong tut zo dong ciangin ah sepna bawlnate Topa na minthan nadingin hong hisak dingin Kha Siangtho Pasian hong makaih dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa pawlpi, Topa Pasian biakinnte zong ka deih uh hi. Topa Pasian, Topa nangmah min a thupha hong pia inla, Topa nong piaksa thupha tawh ma pang a, Topa Pasian aw, na biakinnte Topa lamzong ngiat dingin ah na tate Topa thupha hong pia inla, Pa Pasian aw, Topa piakkhiat nopna lungsim zongin, phalna ahi zongin, Topa na gam na lei a dingin ah Topa nangmah in a thakin ah Topa thupha nong piak ding le sepna bawlnate a kipanin ngaihsutna geelnate Topa nangmah in ah thupha nong piak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa pawlpi ah thupha na piakna tawh Topa aw, a semkhawm dingin ah, Topa khut kia mapang khawm dingin ah na piak hi. Topa department a tuamtuam tawh Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Nuntakna Topa nangmah gam le leng ka hih theihna bang ka sepnate lawptakin ah Topa sem a, nangmah mah mitsuan a Topa aw, nangmah deihna bang tawh kalsuan a sem thei bawl thei dingin ah, khut kilen a sem thei dingin ah Topa Kha Siangtho nangmah hong makaih ngiat in. Pawlpi in ah Topa inn khempeuh, Topa pawlpi mimal khempeuh, a neu pen pan a lian pen dong ciangin ah Pa Pasian a lamdang in ah nangmah tung pan hong paina, Topa lungnopna, cidamna, mavannate Topa nangmah in hong pia inla, thupha nong piak dingin ah na hehpihna kong ngen a, pawlpi i sep ding bawl ding khempeuh Topa Kha Siangtho Pasian nangmah hong masuan hong kalsuanpih inla, hong bawl hong seppih inla, thupha hong hisak in. Topa thupha nong piak ka tate, Topa Pasian ka tute a dingin ah Sunday school khemte zong Topa ka Pasian nangmah in ah a beisa kun ah lawhcinna thupha nong piak a, tun zong Topa Pasian Mailamah hih na biakinnte Topa ka Pasian a kalsuanpih ding, na biakinnte Topa ka Pasian mabante Topa Pasian aw, Topa a sem a bawl dingte mi ahih maninah na thuman na thudihte le Topa Pasian ahihnate a tel thei ngiat nadinginah Topa lunggulhna tawh Topa Pasian pawlpi sepna bawlnate a kipaninah Topa sepna khempeuh Topa nangmah inah thupha ung. Kha Siangtho Pasian Topa gelnate ngaihsutnate Topa Pasian nangmah inah thupha ung pia a, lawhcinna thuphate le Pa Pasian aw, hih ka ta ka tute uh na thuman ah kha in, nangmah thuman thudihte Topa Pasian aw, Topa tawh nungta in, Pasian na minthangsakte America gamah nangmah hoihnate a lakkhia zo le khamangthang tampi Topa Pasian na nangmah kiang ung tut zo dong cianginah a lamdanginah thupha ung pia in. Pa Pasian aw, Topa lung Pasian na min kong phat uh hi. Pa Pasian tuni biakpiaknate zong Topa nangmah inah thupha ung pia in, ong pai zo lote Topa sepna bawlna hanginah Topa awp dih a ngal uhte zong Topa mailamah Topa Pasian aw nangmah i Topa nuntakna sungah Pa Pasian aw Topa cidamna septheihna bawltheihnate kipaninah na khempeuh nangmah kiangah om ihihnate Pa Pasian aw mihing ihih maninah sepna bawlnate Topa kisam ka hih uh hangin Topa nang tawh kigamla a, Pa Pasian nang mangngilh a, Pa Pasian aw Topa sepna bawlnate bek Topa Pasian aw mihing ka nuntakna uh ah Topa hi lo zaw in nang tawh kinaih nadinginah a sep a bawlna ah Pasian awp dih a ngah nadingte ahi zongin Topa ka khangnote uh hi zongin ka tate uh zong nangmah thupha ung pia in, pilna sepna a zong ka tate uh zong thupha ung pia inla, nangmah ung it in, nangmah ung kihtak in, Topa tuate hanginah Topa pilna sepna tawh hih America leitang munah nangmah minthangsakte ahih nadinginah thupha ung piaksak in. Topa Pasian ung pulak lo, Topa lunggim sing mah om hi zongin, Topa lungkham mah om mite ahi zongin, gilkial dangtakte ahi zongin, Topa buaina a tuamtuam a tuak mite ahi zongin, a vekpi inah Topa na hehpihna kong ngen uh a, amate i vangih khempeuh Topa tuni inah sihna na gualzawhnate Topa na singlamteh in kua dinginah lam-etna ahi a, kua dinginah suahtakna ahi a, Pa Pasian kua ding tha ahihnate a thakinah Topa ung phawksak inah thupha nong piak ding ka nget Topa ka nget thei lo, Topa Pasian aw ka phawk khak lote zong Kha Siangtho Pasian mimal adinginah thupha nong pia nong behlap dingin lungdam kong hi. Hih thu teng khempeuh Topa Jesu min suangin lungsim kithutuakin thu kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. Halleluiah. Tuni in ah Jesu sihna pai in ah hong thokik a, sihna a gualzawhna, zani, Friday ni a kipan in ah hankhua ah eite mawhna tangin ah si a, singlamteh tawh kikhai a, Sunday ni a hankhu sungah lum a, tuni in ah a thawhkik ni ah Topa biakpiakna Pasian in ah eite thupha hong pia pia thei a, tu zingsang zong sunrise service ci in ah mi 10 tang bang pha in ah han ah pai a, Mary le Magdalene Mary te in ah Jesu han ah pai in ah Jesu a va dawn a, Jesu a va zong tak ciangin ah vantungmi tawh kituak in ah vantungmi in ah hih ah om nawn lo hi, nungta in ah amah hingkik zo hi ci in ah a gen bangin ah tu zingsang in ah a hi thei teng ZECC pawlpi sung panin ah pai in ah nuamtakin ah han ah sunrise service va bawl thei ka hih manun ah Topa tungah lungdam ko ing. Tuni in ah thawhkikna ci pen ei i thu um mite adingin ah a thupi mahmah ni hi. I Kawlgam lamah zong bang hiam cih leh tua thawhkik ni ah tuamtuamte kibawl mate. Kei bang ka phawkkhakna ah, thawhkik ni ah ko ZBA ah cih leh bang hiam cih leh, a lusian khat om in ah nek le dawn cih khawng, tua ciangin ah ka pau Masipate pawlpi ah zong a nek le dawn khawng a tuamtuam e maw. A yang tua a nek le dawn pen thupi hi lo in ah a thawhkikna lungdamna mate, tua lungdamna tawh kibawl hi in ah a tua a nek dawn hi lo mate. Tun zong, ei i pau hi leh bel, a dei pen a khenna thu mahmah thawhkik ni hi, mate, sihna pan a thawhkik ni. A yang in ah Easter Sunday ci in ah khat veivei tua Sunday school te zong tu laitak a pai in ah, candy te maw, aktui no bang a candy te tawi in ah, tua pen naupangte pen mai, ken ah, tua siamate kiangah gen e, naupangte pen zan khawng ciang a thawhkik ni pen Resurrection Day maw, tua mah ci tangtang ni a lesson te ah zong hoih tak nuai in ah tua mah na gen vun la ci in ah gen in ah, thawhkik nite pen candy te khawng, tua ciang a, aktuite khawng lak, ngahna ni khawng peuh sa kha leh mate. A hiang in ah ka cih ciangin ah tua sangin ah thawhkik ni resurrection ci in ah hih zaw ding ci in ah siamate zong ka na gen a, tuni in ah hih a tuamtuam ci ni maw, lungdamna tawh i bawl a hiang in ah i lungdampi penpen bang hiam cih leh sihna gualzawhna ei i thu um mite adingin ah i lam etpi pen le a manpha pen. Tua hangin ah Jesu sihna pan si in ah, i mawhna hangin ah si in ah hong thokik nawn kei leh zong sihna hangin ah eite pen in ah, i mawhnate mai, tua sihna hangin ah mawhmaina kingah a, a hiangin ah si in ah hong thokik kei leh i lam etna Christian i thu upna pen zong a mawkna hong hi ding ven mate. Tua mah a thupi pen a nih, tua sihna le thawhkikna, tua a thupi pen hih ciangin ah tuni in ah sihna pan a gualzawhna ni, Friday ni maw, Good Friday ni, Sani ni, zani mah zong, ton zong, tawmkhat mate, Topa i sihna gualzawhna le sihna pen tawmkhat ngaihsun ding. I et kha tawh om ding, YouTube te ah zong, tuam zong, Facebook te ah zong, tampi tak i zak zong om ding mate, i etna zong om ding, sermon a tuamtuam kipiaknate i ngaihna zong om ding. Ahi hangin ah khatvei hih munah eite, Topa i thawhkikna mate, Topa sihna a gualzawhna thu tawmkhat in ah i ngaihsun dingin ah, Jesu min tawh hong zawn nuam ka hi hi. Nek le dawn cih ciangin ah, den, man ciangin zong mate, hua ko innkuan in ah, hua a nungah a e tawh, a e maw, Cola-te tawh, Sprite-te tawh hi zongin ah, tua ciangin ah bang hi a ka vaikhak pen, Snowmageddon maw, Snowmageddon ci-in ah, tuate pen, pawl, kikhop man ciangin ah, hua ah hong kihawm ding hi a, tuate zong a ne lopi in ah mimal khat cit kuamah na pai kei unla, Jesu min tawh Topa tungah lungdamna tawh ko innkuan in ah tua nena kong piakna hi ci hong gen nuam ka hi hi. Lungdam hangin ah, tuate phamawh kei e, ei innkuan ah pelani ca ka cih hi in ah, gen kei a pai le hua bel pai kei le uh cin mu ding ahi hangin ah, tun tawmkhat lungdamna tawh maw, Topa thawhkikna ka lungdam man un ah ko innkuan ah Topa tungah lungdamna ka kohna hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi maw. Bulphuhna Lai Siangtho pen Luka a lian 24 a neu 6, hih lai-ah om nawn lo hi. Hih lai-ah om nawn lo hi, a thokik hi pah lo maw? Tua maw, tua le, tua ciangin ah, Korintu masa a lian 15, a neu 3 pan 4. Kei tungah a hong hilh a thupi pen Paul in ah Korintu pawlpi a lai a khakna maw. A thupi pen note tungah ka hong gen sawm a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi ci-in ah tua ni pen hong bulphuh nuam ka hi hi. A dangte zong kisam le kisam bangin ah, media lamah piang, a cial hi ning in ah, a masa in ah thawhkikna. Topa Jesuh in ah a nungzuite kiangah zong amah sihna panin ah maw, thokik ding hi ci-in ah gengen e maw, gen. Tua ciangin ah vaikhakkhak ahi hangin ah nungzuite zong mihing i hih manin ah khat veivei tuate pen na um zo khol lo mate, upna dingin ah amahte zong haksatna um. Ahi hangin ah Jesuh in ah amah genna bangin ah, bangci hiam a sihna pan a gualzawh khit ciangin ah, tua ciangin ah a thu um, a nungzuite in ah lamdang sa in ah na um thei pan mate. Tua zong, zanite a zong gen khin ta in ah, tua gospel li sungah a kibang in ah a genna uh pen ni sagih ni sungah ni masa ni, ni masa ni cih pen maw, Nipi ni, တနင်္ဂနွေ၊ တနင်္လာ၊ အင်္ဂါ၊ ဗုဒ္ဓဟူး၊ ကြာသပတေး၊ သောကြာ၊ စနေ hi ven maw. Ni masa ni ve. Ni masa ni. Tua ciangin ah Sabbath ni khit a zing ni cih ve maw. Sabbath ni cih pen Sani ni ve. Tua hangin ah Lai Siangtho lui sungah Sabbath ni, Sani ni pen amahte in ah siangtho takin ah Jew mite in ah, siangtho sak in ah biakna ah na zang uh ve maw. Na zang in ah သောကြာနေ့ hi, Friday ni nitak nai 9 a kipan in ah amahte in ah nai 9 a keh a kal khit leh bangmah ne nawn lo in ah tua antang in ah, Topa a zahtakna le Topa biakpiakna mate, tua pen a na nei uh hi. Ahi hangin ah Jesu hong pai khit maw, Jesu hong pai khit tua, Lai Siangtho a thak a kipan in ah ni sagih ni sungah ni masa ni ahi Jesu thawhkikna, Nipi ni, calendar ta zong en ning ta thei. Nipi ni, Nipi khuavak ni mate. Tua hi ciang ni sagih sungah ni masa ni ahi tua Nipi ni ah Jesu hong thokik hi manin ah tua, Lai Siangtho a thak a kipan in ah tua Nipi ni pen thu um mite in ah zang in ah Nipi ni pen biakpiakna a kinei hi cih pen tuni in ah a thak in ah i phawk dingin ah, hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah Jesu a sih hun laitakin ah, Jesu si hi cih pen Magdalene Mary le a dangte hi zongin, Pilat mite hi zongin, Pilat mangpa maw, kumpite hi zongin ah Rom galkapte a vekpi in ah Jesu pen ei mawhna khialhna tang, mi mawh, leitung mi mawh tangin ah si hi ci-in ah a sihna pen mu mate. Tua ciangin ah a sihna pen lekhan. Tua hangin ah eite suakta, mawhna pan suakta, suaktana. Ahi hangin ah tua sihna tawh man nai lo a, dena kong gen bangin ah Jesu i hong genna, Jesu i hong thuhilhna, Jesu hong lamlaknate pen amah sihna panin ah hong thawh kik kei leh a mawkna suak i hi manin ah tua sihna panin ah hong thawh kik tak ciangin ah tuate khempeuh maw, tuate khempeuh pen ei thu um mi adingin ah a lamdang in ah manpha a, tua ciangin ah tuate pen thu um mite adingin ah thupi mahmahna hong hihna pen Jesu si a, sihna panin ah a gual, a thawhna ahihna pen tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ka hi hi. Tua ciangin ah Jesu sihna pan hong thawhna hangin ah a tampi maw, thu le la a tampi sungah thum tawh hong gen nuam ka hi hi maw. Jesu hih bangin ah sihna pan hong thawhkikna hangin ah Jesu pen Pasian taktak mate, Pasian ahihna, Pasian ta taktak hihna pen kilang hi cih pen Johan a lian 10, Johan a lian 10, hehpihna tawh piang. Johan a lian 10, 17 panin ah 18, hehpihna tawh tua, Topa kammal mahmah tawh en tehteh in ah sim tehteh in maw. Tua hi na mah Jesu sihna pan hong thawhkikna hangin ah hih thu thum a tampi lak sungah tua thu thum bek tawh hong gen in ah, a masa in ah Pasian Tapa taktak, Pasian taktak ahihna kilang hi maw, kithei hi cih pen Johan a lian 10 a neu 17 panin ah 18 dong. Johan a lian 10, a neu 17 panin ah 18 dong maw. Ka nun, okay. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Kuamah in ka nuntakna hong lasak thei lo a, keima ut thu tawh ka piak hizaw hi. Ka nuntakna piakkhiat theih nading le lakkik theih nading thu ka Pa in kei tungah a hong pia ahi hi, a ci hi. Pasian Tapa hi taktakna pen hih Lai Siangtho tawh Jesu sihna hong thawhkikna pen kithei hi maw, kimu thei hi ci-in ah a khatna hong gen hi. A nihna ah Lai Siangtho pen thuman ahihna maw, hih Lai Siangtho pen a man ahihna pen Jesu thawhkik ni panin ah koi munah kimu lai ding hiam cih leh Isaiah 53, tua pen tam lua ahih ciangin ah BC 700 khawng lai-a Isaiah in ah Jesu a suak nading le a sih nading pen prophesy ci-in ah na genkhol a ve. Isaiah 53 maw. Isaiah 53 a vekpi in ah hong suak nading hi zongin, sihna a thuak nading, ei tangin ah i mawhna hangin ah satna, sihna hong thuak nading, satna hong thuak nading, gimna hong thuak nading khempeuh pen Isaiah in ah na gen khin zo ta a ve. Tua hangin ah Jesu hong thawhna hangin ah hih Lai Siangtho pen, Lai Siangtho pen thuman ahi hi, thuman Pasian kammal ahi hi cihna pen kimu thei hi maw. Tua ciangin ah tua tham lo beh, Late 16, Late 16, Late 16, 10 panin ah 11. Late 16, 10 panin ah 11. 16, Late 16. Hih a bel sim le bel nei man ahi hangin ah note tawh hong musak nuam, simkhawm nuam ka hih ciangin ah maw. 16, 10 panin ah 11. 10. Bang hang hiam cih leh leinuai hong zuansak kei a, na mihoihpa leihawmpi na musak kei hi. Nangmah in nuntakna lampi keimah nong lak hi. Nangmah omna munah lungdamna lianpi om a, nangmah taklamah nop tawntungnate a om hi. Ahi na. Late a lian 16 mate. Tua sungah zong kimu thei. Hih Lai Siangtho pen thuman ahihna, Jesu thawhna tungtawnin ah a kilakna hong gen uh. Isaiah 53 bel inn ah na sim unla, na vek, bangci ding hiam aw. Tua sungah Jesu suahna le Jesu in ah ei a ding i mawhna hangin ah sat, gentheihna, haksatna, thuaknate a thuakna maw, tua a kimu ding hi ci hong gen uh hi. Hi mah mate, 11. Hi mah e maw, tua. Tua ciangin ah a thumna ah, a tampi omna sungah thum bek hong gen khin ning maw. A thumna sungah Jesu hong pai kik ciangin ah ei maw, nungta kik ding cihna pen hih Jesu thawh sihna a thawhna in ah hong telsak mate, hong telsak, lam-etna hong guan hi cih pen Thessalonica, First Thessalonica maw, Thessalonica masa a lian 4, a neu 14 panin ah 17. Tua tawmkhat hong laksak lai uh piang. Thessalonica maw, masa, Thessalonica masa a lian 4 a neu 14 panin ah, Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amau umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Maw, a si mite cih pen nang na si a, kei zong si ding lei mi hi ciang, ahi hangin ah amau a umte maw, a umte i gengen i salvation cihna gupkhiatna a ngahte ve. A ngah lote tho lailai, tho zenzen lo ding ve maw. Tua hi ciangin ah i um hi. 15na sungah Topa thugen note kiangah ka hong gen uh thu in Topa hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimuh, Topa tawh i kimuh kei ding hi. Pasian thupiakna, awging lianpi, vantungmi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging dinga vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitakin a nungta lai eite pen vankim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakkhawm ding a, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi cihna ahi hi. Jesu thawhkikna, Lai Siangtho kammal, Lai Siangtho man, Pasian Tapa ahihna kilang, tua ciangin ah lametna, amah a thawhkik manin ah ei zong a thokik ding i hihnate lam pen hih Lai Siangtho thum tawh a masa in ah, Jesu thawhkikna i phawk nading le a thokik takpite i hih nading, a nungtate i hihna pen hih munah tawmkhat hong gen nuam ka hi hi maw. Lungdam ei le piang. Tua in ah a nihna ah bang a hong gen nuam na diam cih leh gospel li kici, Mate, Marku, Luka, Johan, tua gospel li maw. Gospel lite in ah Jesu sihna le Jesu sihna, Jesu sihna bulphuh a gen a thawhkikna zong amah in ah, amahte in ah limtakin ah na gen ve. Dena gen banga nipi, Sabbath ni a zingsang nipi cih khawng kibang in ah maw, similar hi in ah, kibang in ah. Ahi hangin ah tua sungah Luka le Johan i genna pen ken tawmkhat hong gen nuam mate. Tua sungah a dangte sangin ah kician zaw in ah Luka le Johan in ah na gen mate. Jesu sihna thu tawh kisai in ah Luka 24 sungah bang gen hiam cih leh, nipi sagih ni, ni masa ni maw, phalvah in ah, tua numeite, ei numeite zong hampha mahmah mate. Jesu nungzui, tua ciangin ah Jesu pen hoihtakin ah, ka cih ciangin piusuh maw. Tua ciangin ah hankhukte nangawn ciang zong numeite ve pai in ah Jesu luang pen amahte lak sawm uh cih ciangin ah, limbawl sawm uh mate numeite. Hi in ah tua hih gospel li in zong tua thu le late zong amah in ah mattan na ten maw, mention ci in ah na genkhia maw, na atkhia uh hi ciangin ah. Tua hi ciangin ah tua 24 sungah Jesu tua sungah 13na hong gen nuam ka ve maw, hih sungah. Amah Jerusalem panin ah tai 4 a kigamla hi Emmaus khua ah amah, တပည့်တော်နှစ်ယောက် ci in ah nungzui nih pen pai ve. A pai in ah bang hiam cih leh Jerusalem panin ah amah thupiang Jesu pen mi khempeuh Pilat, bangci ah, siampi liante mate, mite in ah that in ah, tua hi ciangin ah tuate thu pen amah a nungzui nih a kikum in ah pai in ah lam ah gen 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 ah Jesu pen in ah tua pen amahte na dawntuah in ah, oh no, bang gen nei uh hiam mate, bang gen nei uh hiam, bang thu ne gim hiam, tua ciangin ah na ma, a maitang wan e, a mai pawtnante zong dah mai hi ciangin ah Jesu na dom ahi hangin ah Jesu na amahte khamit hong sak nai lo ciangin ah Jesu lam thei lo hi ciangin ah amahte a dot tak ciangin ah tuate in ah tua sungah, a nungzui nih sungah nih lakah khat in ah Kaiafa kici in ah maw, no, Kaiafa, Cleophas kici in ah. Tua in ah, oh, nang hih zahta a hot news ci ni maw, tu laitak gen leng. Hih zahta a thupiang thuthang nang thei lo na hih leh, Jerusalem thupiang thei lo na hih leh, nang pen khualmi hi ding hi ci in ah amahte na gen e maw. Amahte na gen. Tua hi ciangin ah tua pa in ah bang gen hiam cih leh, 15, 15na maw, 15na panin ah en ni. 15na ah, tua bangin kiho in, kithukum in a om laitak un Jesu mahmah in hong naih in amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gel in a muh hang un Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu in ah amah ahih lam theisak nai lo. Maw, bang thu bang la Jesu don maw. 17na, Jesu in, na lam pai kawm un bang gengen na hi uh hiam ci-in a dong hi. Amaute gel zong dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dahmai mahmah lai hi. Tua ciangin amaute gel sung panin Cleophas a kici pa in Jerusalem a hawhte lakah tua tu sawng tenga tu lai-a thupiang a thei lo nang bek na hi ding hi ci-in a dawng hi. Hot mahmah e, Jesu sihna. Mitthang mahmah. Tua bang a Jesu na don tak cianga, Jesu lam thei lo hi cianga, tua bang thupiang a thei lo nang pen khual hi ding hi. Nang bek hi ding hi ci-in ah a na dawnna ve Clopas in ah maw. Tua ciangin ah 19na sungah, 19. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah bang thu ahi hiam? Jesu in a dong. Mate, amah thu kigen ahi hangin ah, amahte pen bang thu gen ciang Jesu mahmah in a na dong e maw. Tua ciang Jesu in amaute kiangah bang thu hi hiam ci-in a dot ciangin amaute in Nazareth khuami Jesu tungah thupiang ahi hi. Nazareth mi khuami Jesu tungah thupiang ahi hi. Maw, amah pen kamsang khat hi a, a muhna uh maw. Amahte a nungzuite, thu um mite, mipite, Jesu muhna, Jesu a sanna hi a Clopas in a genna. Amah pen kamsang khat. Amah pen kamsang khat hi a, Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vang a neih mahmah khat in a ngaihsun uh ahi hi. Ahi zongin ka siampi liante uh le ka uliante un sihna thukhenna a thuak dingin Pilat tungah ap uh a, singlamteh tawh kithat hi. Amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi ci-in ka lam en uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng hong piang a, tu-in a thupiang zawh a ni thum ni hi ta hi ci. Jesu tho khin ta e, a si khit zawh. Tua hi a Jesu in a dok pen amate in Jesu lam thei lo hi ci a, tuate pen na simpia kei maw. Na simpia in a tua bang gen a 21 maw. Tua ciangin a 23 le 37 sungah pai in a, amahte Jesu amahte, 23, 24, 36, 37 sungah Jesu amahte kong a kilak tak ciangin a, amahte lau kei e maw. Dena a masa kong gen banga um zo lo ve, Jesu in a kei sihna pan ka gual zong sihna pan tho kik ciang um zo taktak lo in a, a lai ah maw, Clopas te, tuate pen tua a banbang simsuh leh Jesu in a amah kilang maw, kitheisak, hong thei tak ciangin a, Jesu pen amahte i, amah nungzuite i kikhopna laizang hong tung tak ciangin a, tua le amahte in a lau in a, sikha khawng mah na sa lai uh ve maw, a nungzuite taktakte in zong. Tua thu pen Luka in a na lim gen mahmah hi cianga, Jesu thawhna a nungzuite in a a mit uh tawh a mu taktakna pen Luka in a ciantakin a na gen hi cih pen tua hong gen nuam ka hi a. Johan 21 sungah pai lai ni maw. Johan 21 sungah, Johan 21 sungah a thu khempeuh hi a kimu a maw. Johan 21 sungah bang hiam cih Jesu si hi cianga amahte a nungzuite in a dena gen banga siampi khat tung hi, kumpi lian khat bangbang, tua ciangin a hi, amah pen a gualzo kei dia hong uh dingin a, amahte a lam en uh a hong hi loh tak cianga lungkike in a maw, amahte pen a sep ngeina hi. Tua Simon Peter, mihing sagih, တပည့်တော် ခုနစ်ယောက် ci ve maw, nungzui sagih ci. Tua in a Simon Peter, Thomas, Zebedee tapa nih, tua ciangin a a dang nih. Jesu a sih tak ciangin a lungkia mahmah in a, amahte i lametna zong bei in a, amahte i a beisa hun ah Jesu in a ka nungah hong zui un, note mi man, ngabeng hi lo a, mi beng maw, mi mante kong suaksak ding hi ci-in a, a cihna maw, tua i phawk kik ding a. Ahi hangin a tuate Jesu in hong zuih in a, Jesu in a hih bangin a nusa tak ciangin a, a sepna ngai hi mula a loh ci ni maw, amahte i sepna pai in a ngabeng ding a papai i ve maw. Hi a 21 sungah, Johan 21 sungah a thu la. Tua leh nga beng in a pai in a, a nasep masa uh kiangah tung kik in a, a bengbeng uh hangah nga khat mah nga zo lo in a, a neu 60na sungah Jesu in a ka nek ding na nei uh hiam ci-in a dong. A dong tak ciangin a, ci ni maw, inn tun ciang na sim un la. Tua leh Jesu in a, om kei maw, ka nek ding na nei uh hiam cih ciangin a, om kei, bang hang ci amahte in nga ngah lopi maw, zan thapai nga bengbeng, nga zongzong ngah zo lo. Tua bangin a Jesu in a amahte kiang pai in Jesu lam thei lo uh maw, Jesu lam thei lo uh. Tua leh Jesu in a, tua leh na nga na ngen uh pen na tak lam uh ah pai in ci-in a, a paisak ciangin a, a pai tak ciangin a nga tampi tak ngah in a, bangzah ngah hiam cih leh ngapi nga ji ci-in a maw, Lai Siangtho ah nga 153 ngah hi ci maw. Tua hi leh Peter in ah thakhat a phawk pah ve. Peter bel amah Jesu mahmah a it in ah Jesu kiangah zong aman gen e. A nungzuite in hong taisan kei, hong taisan kei ning a ci pah ve, a ci ngam a, a gen setsek in ah Jesu in a theih ih ciangah Peter aw, a hong khuan ma in thum vei hong ngial ding ci-in ah a gen. Peter zong Jesu zong it mahmah te. Jesu zong it mahmah, tua hangin ah a ci ngam ve. Amah bel tua Peter pen tua, hua bang hia, leinuai mi hi lo, gamnuai mi hia. Tu bang dan hi PDF te ve. Rom kum galkap pen tabung a, a do pa ve maw. Tua hi ciangah Jesu Gethsemane a thu ngen in ah Judas Iskariot leh heh in ah mani hong pai tak ciang a namsau lai in ah, fat, khut zong gang mahmah mate. Hia a bil bang sat kha ve. Tua Peter, tua zah dong ciangah amah zong hang maw, lungsim maw hang kang in ah Jesu it mahmah nangawn ciang pen in ah taisan. Ahi hangin ah hih munah Peter in ah, aw, ka Topa hi hi ci-in ah na phawk kik maw. Tua hi ciah tua pen Jesu a thawh, a sihna panah a thawh kik, a thum veina a kilakna hi ci-in ah Johan in ah na at hi mate. Johan sungah en le, 21, 24 sungah. Tua hi ciangin ah hih Jesu sihna, a thawhkiknate, a sihna, a thawhkiknate i et tak ciangin ah sihna a gualzo ahihna pen tuni in ah i phawk tawntung ding mate, i tel a, i phawk a, i ngaihsun a, sihna gualzo lametna a nei eite i hihna pen a thakin ah hong phawksak nuam ka hi hi. Buddha bata ci-in ah Kawl biakna ah phaya mai manga ba, Pasian ahih leh pen manga ba kinei ci, man cih pen tua a man, ma hatho nata man hi lo maw, tua pen a man right kici-in ah, ahi hangin ah man cih pen hihzawhna maw, hihzawhna man. Tua nga om hamtam ning hi ci-a amahte a lekhana, Pasian a lekhana sungah, tua sungah biakna khempeuh i et tak ciangin ah biakna khempeuh sungah sihna a gualzawhna pen tua Jesu bek na om maw, tua kawmkal ah Jesu bek na om hi cihna pen hih Jesu thawhkikna ah sihna gualzo, sihna gualzo ci-a amah biakna khempeuhte sungah Jesu bek a om hi cih pen tuni in ah a thakin ah i phawk nadingin ah hong gen nuam lai ka hi hi. Bangte hiam cih leh Dewa Buddhaman ci-in ah gualzawhna maw. Tua ciangin ah Kiletaman, si le sa deihna, si le sa deihna pen bangci theincho zona maw. Tua ciangin ah Mizuman, sihna gualzawhna, Khandiman, thuakzawhna, Abhitengkaraman, omnipresent ci-in ah mun khempeuh ah om. Tuate teng nga sungah a vekpi in ah amate in ah a hihzawhna up hi hangin ah tua dena i gen banga Tejin Mizuman ahi sihna gualzawhna cih pen om lo ve maw. Hih ah Buddha batate i pa zong a Buddhist, tua Buddha mahmah zong sihna pana gualzo cih na om lo ve maw. Tua hangin ah sihna gualzo cih pen ei Jesu bek hi cih pen tuni in ah hihte tawh, hih Lai Siangtho tawh i gen ngamna le i lametna. Tua hangin ah a nungzuite khempeuh in ah hangsan ta in ah tanglai a thu um mite in ah nuntakna pia ngam a, a si ngamna uh pen hih sihna pana a gualzawhna ahihna pen tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah a thumna langah maw, a paipi thumna langah pai kik in ah church history tawh nidang lai in ah thu um mite church history te tawmkhat hong gen kik nuam ing. Tua sihna hangin ah a nungzuite kiangah a kilat tak ciangin ah a mit uh tawh mu a, mate, a nuntak na muh tak ciangin ah a nungzuite hangsan takin ah tuni dong ciangin ah lai tawh a da, tuni dong ciangin ah sihna a gualzawhna pen um a i zuih bangin ah amahte hun lai-in zong sihna pana a gualzo Jesu a mit tawh mu taktak hi in ah hangsan takin ah tua thu tua la pen a na gen a, a na tangko hi hi. Church history lamah tawmkhat hong gen nuam in ah church history pen a teno tamai hi in ah maw. I Zopau in ah church history mah ci lel ni in ah maw. Tua pen AD 300 val khawng ah tua Rome, Roma bangin Caesar kici in ah maw. Rome te naksia takin ah a tha lai uh ci ni, leitung a zel lai. Nemuin Empire nangawn ciang kici leng ve mate. A bei ngai nawn lo ding zah dong ciangin ah nakpi takin ah tago ci ci ni maw. Thahat mahmah e. Tua laitakin ah hih thu um mite om in ah, tua thu um mite pen amahte in ah bang a mu hiam cih leh, hih Rome Empire pi pen a susia ding, Rome Empire pi pen a nawngkaisa ding hi ci-in ah na mu in ah, nasia takin ah amahte in ah bawlsiatna pen tua thu um mite tungah na nei mawk ve maw. Tua in ah, tua bangin ah pianpian thanthan bawl, nasia takin ah na bawlsia a, tua hih bangin ah amahte bawlsiatna sungah um mahmah ahih manin ah, hih a thute, thu le late mate, tua tungtawn in ah amahte upna pen tua laitak kician sih nuntakna pia ngam dong ciangin ah upna ahih manin ah, tua Roma mite in ah a that that, tua ciang a bawlsia hangin ah a nuntakna uh pia ngam in ah si ngam uh ve. Tua bangin ah om in ah, bangzah in ah neisa pianpian thanthan neisa hi zongin, bawlsiatna tampi thuak in ah si ngam in ah a upna uh pen khauh ci tak a khauh. Tua hi ciangin ah Satan in ah tua ni, tua bang tawh amah thu um mite zo nawn lo ahih ciangin ah bang tawh hong hih hiam cih leh, AD 324 sungah Constantine kici in ah, amah pen Rome minam, Rome hi lo in ah, amah Turkey lam hi in ah maw. Tua in ah tua Roma Empire pi pen hong langdo nuam in ah, galsin dingin ah hong pai a, a pai laitakin ah maw, Rome pen, Rome galkapte sin dingin ah amahte gal tawh hong kuan laitakin ah vantungah singlamteh kimu. Vantungah singlamteh kimu. Vantungah singlamteh a muh ciangin ah, "He, tua pen bang hiam?" Tua ciangin ah tua singlamteh bek hi lo in ah, a nuai-ah bang ki-at lai hiam, tua lai zong na mu lai in ah, bang hiam cih leh, "In this signs conquer," maw, conquer. Hih a mat le khana, hih singlamteh tawh gualzawhna na ngah in ci-in ah a muh tak ciangin ah amahte in lah thei lo. A thei lo tak ciangin ah, a dot tak ciangin ah, aw, hih pen Roma maw, Rome minamte in ah migilote a thahna, migilote a khaina singlamteh hi. Ahi hangin ah Jesu kici maw, Jesu kici mi khat a nungzuite in lah hih pen amahte i gualzawhna hi ci, gualzawhna i lim hi ci-in ah gen hi ci-in ah a gen tak ciangin ah, aw ci-in ah amah in ah tua a lan, amahte i galsinna a lan sungah tua singlamteh pen koihsak in ah, tua singlamteh tawh amah tua Rome Empire pen a do tak ciangin ah a lamdang mahmah in ah, tua a bei ngei lo ding a that mahmah Rome Empire pi pen tua Constantine in ah hong zo ve, tua singlamteh tawh in ah. Tua hi tak ciangin ah tua a kipan in ah hong zo tak ciangin ah a lamdangpi a maw, hong zo tak ciangin ah tua hun a kipan in ah AD 325 sungah Rome Empire a om ahi Christian kici thu um mi khempeuh pen tua kumpipa in ah suaktatna na pia ve. Kuamah in ah bawlsia thei lo ding hi Christian-te pen, thu um mite pen ci-in ah amah in ah cinya maw. Cinya tak ciangin ah hih kumpipa khat in ah hih Christian upna pen hong um a maw, Christian upna pen favor hong pia, hong panpih tak ciangin ah Jesu a um hi zong, a thei lo hi zong, a um lo hi zongin, a zak ngei bek zong mi khempeuh in ah Christian hong suak mang e. A vekpi in ah Christian hong suak mang. Um le a um hi zong, a um lo hi zongin kisai lo, Christian suak le kumpipa in ah cinya mawk ta hi ciang a, tua bangin ah mi khempeuh Christian hong suak in ah AD 378 sungah Naingando Bata, hih Rome gam a om mi khempeuh, hih Rome gam khempeuh in ah Christian biakna i bia ding hi ci-in ah Naingando Bata a biakna dingin ah hong cinya maw. Hong cinya in ah tua kipan in ah upna pen Christian mi tanglai ah nuntakna pia a up ngam, up ngam a si ngam. Tua banga upna pen tui tawh hong kihal banga hong suak ve. Dena kong gen banga Christian te kiphih neih, kithat ziahziah. Tua ciangah kibawlsia, ahi hangin ah upna, tua upna tawh si ngam hi lel. Nuntakna phamawh lo, bang hang, sihna pan a thokik ding hi lel hi ciangah um ngam lel in ah nuntakna si ngam lel ve. Tua bang tawh dena kong gen banga AD 378 sungah Naingando Bata a tua Constantine a hong cinya tak ciangin ah tui tawh hong kisawhhal bangin ah um lo tawh um tawh Christian hong suak a. Tua AD 570 a kipan inah Martin Luther kici inah Reformation ci inah ဘာသာသန့်ရှင်းရေး ci inah tua upna pen maw, upna pen hoihtak inah kitawk nawi kei ta inah Satan inah tua bang na hong sep tak ciangin ah, na um zong na um si zong kei Christian, Christian ci inah upna laigil pen kimu nawn lo, tua bang hong piang tak ciangin ah Reformation ci inah Martin Luther inah ဘာသာရေးသန့်ရှင်းရေး hong hih dong ciangin ah tuni dong ciang mah inah a paipai suk ci ni maw, a dang thu le late gen nawn kei inah, cihnopna tua AD 570 le 517 sungah Reformation ci inah ဘာသာရေးပြောင်းလဲမှု khat pen hong hih. Tua dong ciangin ah hong hih e maw, hong piang. Bang hang cih leh kitawhnal ta, nang i kisawh kei ta inah, na upna, upna lagin na sih ngamna, sihna pan gualzo ding hi ci inah lametna tawh om Khristiante i upna pen hih banga te tui tawh hong kihal suak hi ciangin ah Martin Luther inah Reformation hong hih kik hi hi. Tua hi ciangin ah tuni inah i ngaihsut nadingah sihna tho a, sihna panin ah hong thokikna hangin ah tanglai inah thu um mite inah a nuntakna pia ngam inah a sih ngamna upna pen tuni inah nang le kei Jesu thawhkikna mate um, tua i lametna ahih manin ah tuni inah tanglai a upnate bangin ah i upna pen bang maw bang lo, hi maw hi lo, Jesu adingin ah ka lametna, Jesu ka upna cih pen tuni inah khatvei i upna pen kiphawk ding, phawk kik dingin ah hong deihsak ing ci inah hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah a nungzuite inah tuate sihna panin ah a gualzawhnate hangin ah a nuntaknate nangawn cing pen kimam inah zankhawng a lau inah maw dipkua inah up hangin ah Jesu mahmah muh tak ciangin ah sihna pan a gualzawhna a muh tak ciangin ah hangsan takin ah Jesu i sih kik thawhkikna pen hong gen hi maw. Tua hangin ah dena kong gen bangin ah tanglai a ကနဦးယုံကြည်သူ, tanglai a thu um mite in zong sihna, tua upna hangin ah sihna a thuak, bawlsiatna a thuak, a hing tangpi inah kithat. Tua ciangin ah nu le pate pen tate mai-ah sahangte, tua ciangin ah cinte maw, khumpite kinesak. Tua ciangin ah tate pen nu le pa mai-ah tua Jesu sihna pan a thawhkikna upna hangin ah tua a upna a liantekna ah sihna, tate zong, a tate zong tua bangmah na hi, luahte tawh ki-at cih khawng tuamtuamte a thuak hangin ah, dena kong gen mah a upnate hangin ah si ngam in ah Jesu upna pen a upna lencip mah, စစ်မှန်သောယုံကြည်ခြင်း ci ni maw, tuate piah thei ve maw, church history ah kimu thei hi. Tua hi-in ah a nungzuite mahmah in zong tua banga Jesu a thawhkikna a muh tak ciangin ah amahte zong launa lipnate om nawn lo in ah Jesu pen sihna pan ah a gualzawhna a thawhkikna pen hangsan takin ah hong gen ngam ve. Tua hangin ah zong thuakna maw, thuak, sihna thuak, bawlsiatna hong thuak ve. Peter, tua sungah maw, thum, Peter le Peter hong gen masa ning in ah, Jesu a it dena hong gen banga mate, Jesu it mahmah ve. Tua hi ciangin ah amah pen tua nuntakna, sihna pan a thawhkikna pen hangsan takin ah hong gen tak ciangin ah bawlsiatna thuak in ah, tua ciangin ah Jesu bangin ah amah pen singlamteh tungah hong kikhai ta maw. A hingtang ai ka cih ciangin a saint teitei, a saint teitei cih ciangin natna sanna tawh si hi lo in ah, mi that cih khawng, accident cih khawng a a si pen a saint teitei kici mem te. Tua Kawlte pau tawh, ei i pau bel bang hiam maw, bel bang hia, a saint teitei pen bangpi na thei a? Ha? A sialsi, a sialsi ve. Ci ni na, i Zopau compact ni maw. Sialsi ve, sialsi cih ciangin natna sanna om lo e. Jesu hanga, hih thawhkikna hanga hangsan takin a nuntakna pia a si ngam uh ve. Peter in zong hong si ngam ta ve maw. Jesu thum vei bang ngel e, lau lua kisa a. Jesu kiman ah zui guangguang ve maw. A dang teng khempeuh tai ta, amah bel a cih mah bang a nung pan a dam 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 a, a gal a zui in ah, tua naupang numei khat in ah, hih zong nupi khat in ah Lai Siangtho sim la thei ven maw. Nang Jesu nungzui na hia? Jesu zui mu na, hi keng, hi keng. Thei mahmah keng, hih thu na gen thei keng. Ka thei tak leh, hua pa ka thei tak leh kiciam lai ve mate. Tua bang a kiciam Peter nangawn cing pen Jesu thawhna, thawhkikna a muh tak ciangin ah hangsan takin ah singlamteh tungah hong si ngam ve. A upna hong khau mate. Tua ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, ei, hi lo. Ka Topa pen amah hih bangin ah kikhai in ah, kei ka Topa bangin ah hong kikhai ding, kei lo ah kithaitan lo. Kithaitan lo maw. kilawm lo. Kilawm lo. Kilawm lo hia? Thaita lo cih pen kilawm lo mah hi e mate. Kilawm keng. Jesu hih banga si kei, amah bang ka sih nading kei kilawm lo khit ciangin ah hong bungbu kha in ci a, bungbu kha i sa a singlamteh tunga kithat e ve Peter. Jesu sihna pan gualzawhna a thawhkikna hangin ah a sih ngamna, hangsan takin ah nuntakna hong pia ngam maw, Peter maw. Tua ciangin ah Thomas, Thomas pen i theihsa mate. A nungzuite in ah a mut masate in ah gen, ei, Thomas kiangah, ei, i Topa si hi, i Topa sihna banga, sihna pan a tho hi, amah gen bang tho hi ci a Thomas, um keng, ken um keng. Singlamteh tungah a kisatna a liamma maw, sik tawh a kisatna a liammate, a khe liammate mu le mu kei leng um kei cih ciangin ah Jesu in ah lak a vek mah a tomin geng leng maw. Thomas en aw, hiah ka khut en aw, ka khe en aw cih ciangin ah Thomas in ah, aw Topa. Ahi a Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Johan a lian 20, 24 panin ah 29 sung om in ah, kei hong mu lote in ah, kei hong mu lo a hong umte in ah thupha ngah ding hi ci in ah Jesu in ah na gen mate. Tua panin ah Jesu thawhkikna pen amah in ah a mit tawh muh, a nun muh hi ciangin ah hangsan takin ah tua thuman pen gen in ah India gamdong ciang tung in ah mei tawh kihal. Mei tawh kihal si nai lo hi ciangin ah a sih dong ciangin ah tei tawh kisun kisun in ah hih thawhkikna, Jesu sihna thuman thudik a genna hangin ah tua bangin ah a saint-te maw, sel sihna tawh hong si hi. Tun India tuni dong ciang thei ding, India sangkahten thei ding in ah Saint Thomas Church cih minthang mahmah, lian mahmah tuni dong ciang maw, hih Jesu sihna a gualzawhna hangin ah upna tawh si ngam, nuntakna pia ngam ve. Tanglai thu um mite le a nungzuite mahmah zong. Tua ciangin ah tua a nungzuite khempeuh tua bangmah hi lel mate, tua thumanna thudihna a gen tak ciang bawlsiatna le sih nuam a si khat mah om lo. Kithat si mate, Paulu zong hiah a ngawng kitan a si ve maw, a lu kitan ci ding hia, a ngawng kitan ci ding hia. He, tua zah dong ciang a si ve. Jesu sihna gualzawh a thawhna thuman thudik a genna hanga. Johan pen tua sungah, ama i nungzuite sungah a si, a nununga a si pen ci ni maw, a khansau pen ci ni. A dangte bel kithatthat in ah si masa maw, si masa ci ni ah, Johan pen a nununga si maw. Ahi hangin ah tui uh tai uh ci in ah, amah pen kibawlsia maw, kineiset ahi hangin ah si lo. Nau sung ciah bang hang cih leh, bang hanga amah pen a nununga si hiam cih leh, zani a i gen ahi, Topa Jesu singlamteh tungah a gen kammalpi sagih sungah maw, kammalpi sagih sungah khat pha ve. Johan a genna. Tua pen piang, hehpihna tawh tua Johan a lian 19, 26, 27 hong hisak uh. Zani in ah, Sani ni in ah, Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin ah a gen kammal sagih tawh Jesu mate, ei tanga sihna pen kikum khin zo in ah, tun tua sungah kammal sagih sungah tun Johan pen bang hangin ah a nunung penpen ah si in ah, sih nuam ahi kei in ah, a nuntakna nuam lo in ah, tua a nungzuite lakah tui uh tai uh si maw, khan si hi lo in ah, a sihna maw, tua pen a hang pen bang hiam cih leh, Johan a lian 29, 26 panin ah 27 maw, tua en ni. Piang nong thosak thei diam? 19, 26 panin ah 27 maw. Johan a lian 19. Lai Siangtho pute na sim un la mate. 27 sungah, 26 sungah, Jesu in, tua pen singlamteh tungah a kikhai laitak maw. Jesu in amah nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin, a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. 27, tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn ah Jesu nu Mary a kem hi. Nunga tua Sani thungetna zong gen khin ta. Jesu pen za a za mihing, za a za Pasian ahihna, si le sa tawh maw, mihing banga hong pai in ah, eite mawhna tan ding a hong pai, za a za mihing, za a za Pasian ahihna. Tua pen a et tak ciangin ah a nu zong dah, singlamteh kikhai ahih ciangin kua a nute, i tate bawlsia kitom kei a, lungdam kei ding zong om kei in ah mate. Si le sa tawh. Tua ahih ciangin a nu et tak ciangin ah, a nu dah in ah kap ahih ciangin Jesu zong ama leitung si le sa mah tawh hong piang ahih ciangin ah, aman zong na sa veve ahih ciangin ah, Israel minamte zan hong gen khin ta. Amahte zong ta upa pen amah, ei thaung tawin mate, a vekpi in ah luah in ah nu le pa, tua a vak ei i culture tawh mah kibang hi lel in ah maw. Tua ahih ciangin a nu a muh tak ciangin ah, amah in ah a nu a hehnemna zong hi kha ding mate, hih bel Lai Siangtho zong kigen lo maw, keima gen. Tua ahih ciangin ah, a nungzuipa a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," ci-in ah Johan pen ap ve. Amah a it mahmah, tu chit tawh ta beh ci, a it mahmah a nungzuipa ci pen Johan a ve tua. Johan a ap ve, Johan kiangah zong a muh tak ciangin ah, a nungzuipa zong a gei-ah om ahih ciangin ah, a nungzuipa kiangah zong, "Hua lai-ah na nu om hi," mate, "Na nu hua lai-ah om hi, hua lai-ah na nu om hi," kibang lele. Ahih ciangin tua bangah a vaikhak hangin ah, amah pen vaikhak in ah, Johan in ah a nu pen tua lai kipan in ah Mary pen na kem mate. Tua hangin ah amah pen Jesu in ah vaikhak ahih ciangin ah, a nungzuite kiangah a khan a sau penpen, a khan a sau hangin ah nuam zong nuamsa lo maw, bawlsiatna a tuamtuamte na thuak veve ve. Tua maw, karai bomat zagaji khon khun ci-in ah tua sungah Jesu gen a sa tua zong pang maw. Tua ahih ciangin ah tavuan pia ahih ciangin ah Johan pen a dang a nungzuite khempeuh lakah a nunung pen ah a sisuak. Ahi hangin ah amah zong nuamsa veve lo. Amah i sih masangin ah a tuamtuam in ah bawlsiatna zong na thuak. Kiman, tua ciangin ah, sathau a so sungah zong kikhah ka cih ciangin ah, kikui a ve maw. Kikhah ciang mehte bangah kikhah pongsan dan mah hi lel in ah, ci lel ni. Mate, tua bangin ah kibawl, ahi hangin ah a tabete in ah na la in na honkhia in ah, si lo lailai ve. Si lo. Tua le tua bangin ah, tua thu hangin ah, tua sihna pan ah thawhkik in ah, Jesu thu hangsan a genna kiman leuleu in ah, Island Patmos ci-in ah, Patmos kici tua Patmos kulh, kulh ci dia. Cun, he, tua a kipuak ve. Tua a kipuak laitakin ah Jesu mahmah in ah amah kilang in ah, "Johan, hihte na gelh o, hong piang ding thu le late kong pai mah in ah," ci-a mangmuhna pen tua Patmos cun ah a gelh a at a ve maw Johan in ah. Jesu kilang in ah a genna. Si lo maw. Dena ken mah kikhah ka cih pen mehte mehkate kikhah tawh kibang na. Si pupu tawh a kihang a. A nungzuite na la in ah honkhia in ah, si nai lo in ah, kiman in ah, tua thu tua la tawh kiman in ah, tua Patmos Island ah, tua kipuak in ah, tua sung pan ah biadeih cian ci-in ah, tua mangmuhna thu Jesu mahmah in ah a na gen. Hong pai ding, kong pai ding ni ciangin ah a piang ding thute ci-a Jesu na la in ah a lai ve. Tua panin ah, tua Patmos cung pen dena gen banga, a kipuakna pen bangmah lo, ei i Kawlgam lam kuku cun cih khawng, tatet ta cun cih khawng za ngai ve ding hi ven maw. Sihna dinga, a sih dinga a puak ve. Kulhpi khat hi cianga, a gu nei mahmah, a mom aite hi zongin, gulte hi zongin, a tampi om ve tua sungah, Patmos cungah. Ahi hangin ah, si lo in ah, Pasian in ah, a nuntakna sisak nai lo in ah, biadeih cian ah tua sungah, mangmuhna la hong at a, tua ciangin ah, hong pai kik in ah, bang hiam cih leh, Efesa khua ah, Johan a lian khat, nih, thum, thum na at leuleu lai ve. Tua zah dong ciang Johan pen maw, Pasian in a tavuan pia in ah, amah a nu zong kem ci ni, ahi hangin ah, dena gen, Jesu in ah tavuan a pia in ah hangin ah, a khansau hi ci a, a tabeh sungah a nunung pen a si pen hong suak in ah, tua bangin ah, Efesa khua ah, Johan a lian khat, nih, thum hong gelh lailai mate. Hong gelh lailai a tua khit ciangin ah, amah pen a kum 98 kawng in ah, hong si. Thana tawh hi lo in ah, Kawlte pau le a teci hi ding mate tua, tua tawh hong si hi ci-in ah, tua nungzuite tua teng thum tawmkhat hong gen nuam ka hi hi. Hangsan dan zan khawng a Jesu in ah a sih tak ciangin ah, lamet bei in ah, lau in ah, maw, patau in ah, op hangin ah, Jesu sihna, Jesu sihna pan a thawhkikna a ngah tak ciangin ah hangsan takin ah tua bang hong gen a, sihna nangawn ciang pen hong thuah ngam. Tanglai-a dena kong gen ma, tanglai-a thu um mite zong mate, bawlsiatna thuah citak a thuak, kineisek, nam tawh kithat, tei tawh, tua ciang lua tawh kithat, sahangte, tua ciang a humpite piakna kinei. Ahi hangin ah Jesu thawhkikna pen amahte in ah um takpi, ka sih hangin ah Jesu tawh thokik ding hi cihna upna tawh nuntakna kipia ngam a. Tuni dong ciangin ah 2022 phat, AD, mate, AD 500, 300 cih khawng a hong piang thu, tu dong ciangin ah AD 2021, 22, tu in ah 22 phata in ah, tuni in ah thu um i eite bangci, mate, i upna. Aw, Jesu tho takpi hi. Hih Lai Siangtho dena zong gen khin ta, a masa a, a pathama pai ah maw. Jesu sihna hong thawhkik hangin ah tua thu thum cihna kong gen a. Lai Siangtho man, Pasian Tapa hihna man, sih ciangin ah Jesu tawh i thawhkik ding hi cihna man in ah, tuate i ngaihsut tak ciangin ah tuni nang le kei i upna pen hih thawhkikna, aw, dawndawn kei, lungdam kei, Jesu a thawhkik, sihna gualzo, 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 i kam bek tawh maw, i upna takpi maw? Jesu in ah hong vaikhak hi aw. Tua gospel li sungah en le, note pai unla maw, leitung ah kei lungdamna thu gen inla, mi khempeuh ka nungzui suaksak in ci-in ah Jesu hong vaikhak ve maw. Tua teng khempeuh ngaihsun in ah bangci, mate, i upna tuni in ah kisansit ding leh Jesu thawhkikna, lungdamna, na hih theihna, i nuntakna sungah bangzah a khiatna nei a nuntakna sem zo i hi hiam cih pen tuni in ah kingaihsun kik dingin ah hong deihsak ing. Tua in ah ka khup nadingin ah maw, ni gong ci-in ah, a tawp nadingin ah, Sawltak Tangthu, Sawltak Tangthu a lian 1 a neu 3. Sawltak Tangthu a lian 1 a neu 3. Sawltak a lian 1 a neu 3. Sawltak a lian 1 neu 3. Tuni in ah hih ngaihsun ni maw. Jesu pen hih lai sungah Jesu sihna panin ah thokik a, ni 40 maw, hih leitungah ni 40 vil a om khit maw. Tua hi-in ah hong sim dingin ah, amah a sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang a, amah a nungta taktak ahihna teltakin a kitheih ahi hi. Amaute in amah a mu uh a, Pasian ukna thu amaute tungah a gen hi. Jesu ni 40 bang kilang ta in ah, tua ciangin ah Pasian ukna thu a gen hi mate. A lina en lai ni maw. Amaute tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin ah paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngah un. Na ngah un. Mate, a vaikhak. Tua bangin a vaikhak in ah, tua a dang gospel list ah zong kimu ding. Van ah kahto in ah, amahte i nungzuite i muhna mah ah van ah kahto in ah, a vaikhak mah bangin ah, hih lungdamna thute genkhia dingin ah, a nungzuite kei i tete maw, kei i teci na hi ding uh hi cih mah bangin ah, a nungzuite na tuni in ah teci tawh na gen a, tuni in ah nang le kei zong Jesu in ah tua bang hong vaikhak hi. Mate, tua ahih manin ah hih thawhkik ni, Jesu sihna pan gualzawhna, ei thu um mite i lenkipna, hong si kei leh la i mawhna mai lo ding, hong sihna tawh i mawhna mai a, ahi hangin ah hih a thawhkikna hangin ah eite pen nung ciangin ah Jesu tawh a thawhkik, i thawhkikna ding, hih thu hangin ah i upna lianpi, i upna pen a kipna ahihna pen a thakin ah hong phawksak nuam a, Jesu hong vaikhakna bangin ah mi khempeuh leimong nong pai in ah, Mate, Marku, Luka, Johan gospel li in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tui na phum unla, Jesu min tawh na lamdangte na sem unla, Jesu min tawh cinate na damsak unla, mi khempeuh amah lungdamna thu na gen un ci-in ah a vaikhak bangin ah, tuni-in sihna a gualzo i Topa, i biak i Pasian Jesu i biakna, i nuntakna sungah i upna, mite kiangah lungdamna a tangko theih dingin ah, tanglai mite upna bangin ah i up kei phial zongin ah, i hih theihna bangin ah upna laigilno, i upna len tingtanga Topa i lungdamna thute a tangko khia thei i hih nadingin ah mimal khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen. Worship te mate, wala sani, han sung pan hong toto zo tua a masa i sakna sa in ah, i vekpi in ah ding dingin ah, a khupna ah, thungetna tawh i hunte tuni in ah i biakpiakna a zo hi hang ci in ah hong gen nuam hi. Lungdam ei, hong kikhawm mi khempeuh Topa in ah thupha hong pia inla, sihna pan a gualzawhna singlamteh tungah i khaina in ah, tua singlamteh in ah ei a dingin ah i gualzawhna, i lametna le i thahatna, i nuntakna hong hisak ta hen. Hing kik zo, hing kik zo, Halleluiah, hing kik zo. Khanthuk sungah lungmi kei Honpa Jesu, a mi tun mi ngak hi, kei Topa Jesu. Van sung pan hong toto zo, vanglianpi tawh gakte zo gawp zo, khuamial gam pan ka zo i hong toto hi, a mi siangte panpih hing kik zo hi, hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Cin hangin mawhna hi, hong hon Jesu hang, ciamteh hang mawhna hi, ka Topa lua. Van sung pan hong toto zo, vanglianpi tawh gakte zo gawp zo, khuamial gam pan ka zo i hong toto hi, a mi siangte panpih hing kik zo hi, hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Sihna teng zo lo hi, hong Honpa Jesu, dalna bek suk gawp hi, kei Topa Jesu. Van sung pan hong toto zo, vanglianpi tawh gakte zo gawp zo, khuamial gam pan ka zo i hong toto hi, a mi siangte panpih hing kik zo hi, hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Thungen ni. Sihna len zo lo in ah, sihna pan in ah a tho Topa Jesu Khrist ka lung a dam hi. Tuni in ah Topa aw, sihna na gualzawhna in kote ading ka lametna, ka nuntakpihna, ka upna uh hi a, hih thute tuni in ah ka kikupnate khempeuh tungah a za ngai na tate in ah nuntakna sungah nangmah hong sawlna na lianpi ahi Topa lungdamna thute, Topa aw, a nungta taktak Topa lungdamna thu hihna lam tel a, Pa Pasian aw, Topa mite mai-ah khuavak a tangsakte ka hih zawh dong ciangin ah thupha nong hihsak ding le Topa biakpiakna, thawhkikna biakpiaknate nuamtakin ah nong gualzawhpihnate tungah lungdam ko in, ka neih lai hunte Topa nangmah in ah thupha nong piak dingin lungdam ko in Jesu min suang hong ki-ap kivung a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le, Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.